birthday. Oh, ke kāhea nani a ʻoluʻolu nahenahe o kēlā kāhea ʻana e komo mai e launa pū ai me mākou i ka ʻai kolekole kēia lā. ʻAʻole paha i kāhea mua ʻia wau me kēlā. ʻO ka mea maʻamau, kāhea wale ʻia, e, hele mai, ʻai. ʻO kēia lā, ua ʻoluʻolu nō hoʻi ko kākou kāhea. A makemake wau e mahalo nui aku iā ʻoukou e ke au hou, ko ʻoukou. Mahalo ʻoe. Mahalo. Nanea pū ʻana me mākou kēia lā me ka nani o ko ʻoukou hīmeni ʻana no mākou. Mahalo. No laila, ʻae e hoʻomaka koke ana nō kākou um, no ʻAikole. A like me ka mau, makemake wau e mahalo aku iā Kanaeokana ko lākou mālama ʻoluʻolu kēia hanana i hiki iā mākou ke mālama a hoʻomau a hoʻolaha i ka ʻōlelo Hawaiʻi e ola ana ma nā wahi like ʻole ma Hawaiʻi nei a puni ka honua kekahi. No ka mea, aia kekahi poʻe ma nā wahi like ʻole a puni ka honua e hoʻolohe nei e nānā nei kēia lā, no laila, Makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou mai Canada, mai England, mai Heʻeia, aloha nō e Lilikalā. A nui ko mākou mahalo iā ʻoukou pākahi no ka launa aloha ʻana me mākou kēia lā. A ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi he mea makamae no Kanaeokana, no ka mea ʻo ia ke kahua o ko mākou mau kula Hawaiʻi. A ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, ka nohona Hawaiʻi, ka noʻonoʻo Hawaiʻi. Um. a me ka ʻike Hawaiʻi o ko mākou poʻe kūpuna. No laila, um, ʻo kēia polokalamu he mea e hoʻopaipai ai i nā kanaka a pau i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, i makemake e ʻōlelo Hawaiʻi, e hoʻomau, e hoʻāʻo, e hoʻomaʻamaʻa, e hoʻoulu i ka ʻōlelo makuahine o kākou. No laila, kēia lā, he aha lā ka kākou hana? Um, ʻo ka mea maʻamau, ʻike ʻia kekahi kumuhana, ʻo ke kumuhana kēia lā, ʻo ia hoʻi ʻo ke au hou. ʻO ia nō ka, um, ka, ke kumuhana. And ʻano ʻakaʻaka kēlā no ka mea, he kumuhana maikaʻi nō, no ka mea, he au hou nō hoʻi kēia. ʻAe, kēia wā o ka ʻīnea, a eia nō kākou e hoʻopaʻa ʻia nei ma ka hale, a pono e hoʻokomo kēlā mea pale maka, ʻaʻole hiki ke honi pūliki i nā kanaka, ʻaʻole hiki ke hele i ka hale pule. ʻOkoʻa nō kēia au, akā naʻe, ola nō, ola nō kākou a pau, a ʻo ia ka mea maikaʻi. A no No kēia wā, a i loko nō o kēia wā, lohe ʻia, ʻaʻole hiki i nā um, mea hoʻokani ke hoʻokani pila no um, kākou ma nā wahi like ʻole. A, pehea lā, ʻo ia ka mea hōʻoluʻolu mai i ko kākou naʻau i koʻu manaʻo. No laila, he manaʻo paha ko kēia poʻe ʻekolu a e wehewehe mai i ko lākou manaʻo. Um, no laila, Mākaukau wau e hoʻomaka, a mākaukau hoʻi paha lākou kekahi, no laila, a, aloha, a, hoʻomaka wau me Zach, aloha nui mai e Zach, pehea ʻoe? Maikaʻi, pehea nō ʻoe? Ha, maikaʻi, maikaʻi, ʻaʻohe mea e namunamu ai kēia lā, nīnau mai ʻapōpō. ʻApōpō hoʻi ana. Yeah, a, maikaʻi ana, you know, ke ala i ke kakahiaka, he lā maikaʻi nō. ʻEā nō. ʻAe, he lā maikaʻi. Ke wehe ʻia ka maka, aia ʻeono kapuaʻi ma luna o ka ʻāina, a he mea maikaʻi nō. No laila, he ola maikaʻi nei. Mahalo. A no laila, um, yeah, kala mai, ua luʻu wau i loko o ka hoʻolauna, but ʻaʻole wau i hoʻolauna aku iā ʻoukou pākahi a pau. No laila, ua makemake wau e mahalo i kēia poʻe hoa kipa, ʻo Zach Lum, Kahanu Solitario, a me Nick Lum. Um, no laila, ʻo lākou nō ka hoa, nā hoa kipa o kēia um, lā a hauʻoli wau. You know, kēia pule, ua launa wau me nā kanaka uʻi ʻeono, he ʻeono. And wow, he wahine pōmaikaʻi nō wau. You know, ʻike wau i nā maka uʻi kēia lā. Pōmaikaʻi ka poʻe Hawaiʻi, ʻeā. No laila, kala mai. Yeah, komo kākou. I ka... E mau, e mau. ʻAe, he au hou. Um, E Zach, pe, pehea, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai i nā moʻolelo o nā kiʻi e hōʻike ʻia ana, e, e ʻike ana kākou i kekahi mau kiʻi now, um, and then hiki iā ʻoe ke haʻi mai. Hoihoi kēia lā no ka mea pili, um, ʻoiai he mau kūnane nō ʻolua ʻae kaikuaʻana kekaina, e like ana hoʻi nā mākua, akā, ʻokoʻa paha nā moʻolelo. No laila, eia nō, eia nō nā kiʻi, e wehewehe mai. ʻAe, ua koho ʻia wau e, e ʻimi i kekahi mau kiʻi, uh, he aha kāu, Nick, no ka, um, e kiʻi wau no kekahi mau kiʻi. Ke one hānau. No ke one hānau, uh, kekahi mau mea ʻē aʻe, a na Nick, um, nā kiʻi o ka, o ka wā kamaliʻi paha? Oh. Okay. He aha lā. Uh, he mau kiʻi nō hoʻi kēia. um, ma ko mākou wā uh, Kamehameha, ma ko mākou wā um, oh, Honolulu Boy Choir. ʻAʻole wau i ʻike i Oh, Honolulu Boy Choir kekahi. ʻAe, Honolulu Boy Choir, Song Contest hoʻi. Um, a ʻo, ʻo ia kiʻi ʻo WCC, a ʻo WCC kēlā, but ua, um, ua hoʻouna wau i kēia kiʻi no, no ka mea, ai nō ʻo Keahiakahoe um, ma, ma luna aʻe o ia, o ia WCC. Ah. Um, a, a ʻo ia uh, ko māua um, kuahiwi um, i hana ʻia ai ma, mākou. uh, ma Haʻikū, uh, ma Kaneʻohe, Oʻahu. Uh, no laila, uh, ʻeā, uh, kekahi o nā kiʻi, uh, hiki ke ʻike ʻia ʻo, ʻo Kumu Robert Cazimero, uh, ʻo Roland Cazimero, um, he kauwela kēlā ma Paʻa, ʻeā, Performing Arts Academy. Kula kauwela, yeah, Paʻa Performing Arts Academy. ʻAe, ʻae, a ua hea ʻia uh, māua ʻo Nick e, e komo i ka i ke kahua a hīmeni, a he aha ke mele i hīmeni ʻia? ʻO ia ke mele mua i hīmeni ʻia me Kumu. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAʻole, ʻaʻole mākou. A wahi āna, hoʻomanaʻo ʻoe i kēlā wā kekahi. ʻAe, Laimana ke, ke mele. Kekahi, yeah, kekahi mele. ʻAe, ʻae. Aka, aka. ʻAe. A laila kekahi mau kiʻi mai. ʻEhia makahiki, ʻehia o ʻolua makahiki? Uh, Kula waena paha. Kula waena. Kula waena. Yeah. Yeah. Ah. Yeah, yeah. ʻEhia makahiki ma waena o ʻolua? ʻElua makahiki. Oh, ʻelua, ʻelua. Uh, so aia paha ʻoe, Zach, ma ke kula kiʻekiʻe. ʻO ia paha, ʻae, ma kula kiʻekiʻe paha kēnā. ʻAe. Oh, yeehaw. Yeah, all kind. Maikaʻi. Pehea ko ʻolua manaʻo i kēlā wā i hoʻokani ai me, uh, me Uluwehi? Mea nui nō. Akā. Yeah, he mea nui. Uh, he mea, ua kono ʻia māua e, e hīmeni me lāua, a laila, Yeah, yeah. Really? Yeah, yeah. He aha, he aha. Haʻalulu, yeah. Yeah, pūʻiwa haʻalulu paha. A ua ʻoluʻolu lāua. Um, ah, ʻo ia. Pēlā nō. Hīmeni pū ʻana, ʻae. A laila, komo māua i, um, i kona hālau, ʻo Hālau Nā Kamalei o Lililehua. Aia nō paha ma kā Nick ʻaoʻao. Yeah, yeah, yeah. yeah. Oh, okay. Yeah, na Nick haʻi mai no, no ka yeah, hālau. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. So, he, he aha kāu, he aha kāu, Zach? Um, ʻakaʻaka wau no kekahi o nā kiʻi. ʻAʻole, i koʻu nānā ʻana, koʻu ʻimi ʻana uh, i, i nā kiʻi, ʻaʻole wau i, i, i manaʻo e ʻike ʻia ana nō e ka lehulehu. A laila, kekahi o nā, um, um, he aha ka ʻōlelo maikaʻi, koʻu minoʻaka ʻole um, i kekahi o nā kiʻi. It's like, Um, ma Hoʻolauleʻa paha. Kohu Blue Steel yeah ke ʻano. Blue Steel ke ʻano. I was manaʻo au i ke ʻekolu hua. R RBF hoʻi. RBF. Yeah, yeah. RBF. Yeah, nani, nani loa. Yeah. He nani. ʻAe, he nani. Ka mea maʻamau, koho nā kanaka i nā kiʻi me ka maka nani. Yeah. Yeah. ʻOi, ʻoi ka maʻamau, ʻeā. Oh my goodness. ʻAʻole pilikia, at least you know, hōʻike ʻoe i kou ʻano maoli. ʻAe, ʻo koʻu ʻano maoli hōʻike ʻia. Ma ia alo nō. ʻAe, koʻu wā um, hele i ke kula kiʻekiʻe uh, ma Hoʻolauleʻa ma Konia Field. Mm -hmm. Ah. Hoʻokani ana no Hoʻolauleʻa. Yeah. Basically. ʻAe. And ʻo wai, ʻo wai kou ʻohana? A ʻo koʻu ʻohana, ʻo, ʻo Randy Lum koʻu makuakāne, ʻo Janine Lum koʻu makuahine, a ua, he mau, uh, he mau ala no, no kēia mokuʻauhau. No laila, um, kekahi o nā ʻohana aia nō um, no Maui, um, kekahi o ka ʻohana um, no Kauaʻi, uh, ʻo ia ka... ʻO wai nā, ʻo wai nā inoa o nā ʻohana? Uh, no Maui ʻo Haʻo, um, ʻo Kekapaʻi. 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 Um, a laila no, uh, no Kauaʻi ʻo, he aha ka ho, Hoʻona. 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 Yeah, yeah. ʻAe. Fanny Hoʻona. Yeah, yeah, yeah. Ua ʻano pili me um, Piʻilani, um, ka wahine a Kaluaikoʻolau. ʻO ia ka. Yeah. Yeah. Hoihoi. ʻAe, he hoʻona ʻo ia kekahi. Oh, e pono, pono e hīmeni kēlā mele. Ina ia kau. A i ʻole haku, haku i mele hou nāna. ʻEā, ʻae. He moʻolelo nani loa, ʻeā, o ke aloha o ka, ke kipona. ʻEā, ʻeā, he nani. Okay, well, mahalo nui, Zach. Ua aʻo mai nā mea hoihoi nāu. Nā maka hoihoi hoʻi. ʻO ia ka mea nui, ka hanu. Pehea kou maka? Yeah, mamake wau ʻike. ʻAʻole nō wau i nānā i nā kiʻi, no laila, ʻano pūʻiwa wau i ke, ke nānā aku. Pehea ʻoe Kahanu? Maikaʻi, mahalo ke kono ʻana iā mākou. E, hauʻoli wau i ke kono ʻana iā ʻoukou a me ka ʻae ʻoluʻolu o ʻoukou e komo i loko. You know, hoʻomanaʻo wau i ka wā mua loa wau i ʻike ai iā ʻoe. Aia ma ka hoʻolaha nō um, ma ka loʻi, ma ka papa loʻi o Kānewai. A ʻo kēlā loʻi, nui kuʻu aloha i kēlā loʻi, ʻoiai, you know, ma, na mākou i hoʻomaka ma laila. No laila, i, a, i kuʻu ʻike ʻana iā ʻoe me ka hoʻolohe ʻana i ka ʻōlelo ma ka loʻi, pā kuʻu naʻau no ka mea, ʻo ia ko mākou makemake no kēlā wahi, e ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka nohona Hawaiʻi, no laila, yeah, ua pūʻiwa wau and I was like, what? Yes! Aia kekahi kanaka ʻōlelo Hawaiʻi mau nō kēlā hana ma laila, no laila, um, yeah. hauʻoli wau i ka launa kino ʻana, i ka launa maka ʻana me ʻoe. Um, no laila, ʻae, eia nō kēlā kiʻi, ʻae, o kēlā hoʻolaha. ʻAe, so, um, ma ke kihi o lalo, aia eia kuʻu ʻohana, um, koʻu makua kāne, he kupa ʻo ia no Molokaʻi, no Kalamaʻula, ʻo mm -hmm. Samuel Solatorio kona inoa. Um, koʻu makuahine no Kewalo Uka me Papakolea, mai ʻo ia, ʻo Cappy Anuenue Shea kona inoa. Uh, ʻo koʻu, ʻo nā ʻohana, ma ka ʻaoʻao o koʻu makua kāne, ʻo ia ʻo Kaopuiki me Kahawai, um, he mau kupa lākou no Halawa kekahi, no laila, um, nui koʻu aloha no kēlā mokupuni ʻo Molokaʻi, akā, ʻaʻole wau i kipa mua iā Halawa, so hmm. ma, ma hope o kēia wā, ʻAe. Pono nō, pono nō, ʻāina nani loa. Yeah. Yeah. You know, ke hoʻi kākou i ko kākou ʻāina, yeah, ka ʻāina o ko kākou poʻe kūpuna, ʻike, ʻike ko kākou naʻau, ua hoʻi nō, ua hoʻi nō ka pulapula i ka ʻāina. Yeah. Uh, nani. And, um, ma nui koʻu aloha no kuʻu ʻāina hānau o Papakolea, a he ʻāina hoʻopulapula ia, um, no, uh, he makana ʻia nā Kūhiō Kalanianaʻole, no laila, mahalo iā ʻoe e Kūhiō no kēia ʻāina, kēia makana no mākou. Um, ke, kēlā kiʻi o mua, ʻo ia he kiʻi mai kēlā um, hoʻolaha um, o luna me mm. kuʻu kupuna kāne, ʻo Gilbert Kauilikupumamane Shea, a, a ua noi ʻia e koho i kiʻi no kekahi meʻe o kuʻu ola, no laila, ʻo ia koʻu meʻe, um, nui kona paipai ʻana iaʻu ma nā ʻano a pau, a uh, ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo, pēlā wale aku. A uh, just i kou noi ʻana he aha uh, i ke kekahi kanaka kūpono, ʻo ia kekahi kanaka kūpono noʻu. Mm. Um, just ma kona ola, nui kona aloha, nui kona um, hāʻawi ʻana i nā kanaka a uh, pēlā wale aku. So. Kēlā ʻano lokomaikaʻi, yeah. Yeah. ʻEhia hanauna ma Papakolea? Uh, ma kahi o e, ʻehā paha. Oh. Um, yeah. Yeah, ke, kekahi polokalamu aia kekahi wahine, um, ʻelima hanauna i noho ai ma Papakolea mai ka, mai ka makahiki mua loa. No laila, wow. ʻehā, ʻano nui nō kēlā kekahi. Yeah. Hmm. Yeah, ʻano pōmaikaʻi mākou no, no ka mea he ʻāina hoʻopulapula ʻia ma ke kauna. Um, eh. you know, ka hapanui o nā ʻāina hoʻopulapula ʻē aʻe aia ma ma mamao loa, ma Waiʻanae. Aia mākou i waenakonu um, o ke kauna, so ʻano pōmaikaʻi. Yeah, ʻano hoihoi, yeah. Yeah. Ka poʻe Hawaiʻi, pōmaikaʻi nō. ʻO lalo aia koʻu wahine ʻo Kamakaliko Lehua. Uh, he kanaka hula ʻo ia, hula ʻo ia me Ka Lā ʻŌnohi Mai o Haʻehaʻe. A uh, he um, limahana ʻo ia no uh, Pūnana Leo o Honolulu. No laila, nui koʻu mahalo nona, kāna hana no ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo a me um, nā limahana a pau ma Pūnana Leo. Mahalo iā ʻoukou. E. Kā ʻoukou mau wāhine a pau hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Yeah. Yeah. A he pōmaikaʻi nō no nā keiki e hiki mai ana. ʻAe. ʻAe. Kali nei. Maikaʻi. And, and kēlā mau keiki o luna ma ka ʻaoʻao hema. Yes. Um, ʻo ia kuʻu uh, kaikuaʻana ʻo Kilipaki. A no uh. ka niho ʻole. ʻO ʻoe kēlā? Kēlā mea cute loa. Yeah. ʻO ia koʻu RBF. ʻAʻole he B kēlā. RQKF. He cute maoli nō. Aia ʻehā keiki ma kuʻu ʻohana, a ʻo ka hiapo, ua hānai ʻia ʻo ia me kuʻu ʻanakē ʻo Kaleo, kona inoa. Um, and then Kilipaki, ʻo wau, a laila ʻo ka muli ʻo Ulalia. Um, ah, ʻo ia. Yeah. Ai nā ke kiʻi. No laila, ʻo ko, um, ko kupuna kāne i kēia kiʻi, ʻo ia ka pāpā o ko mama. Oh, yeah. Yeah. Ah. And he aha kāu i ʻōlelo ai kona inoa hope, ka inoa ʻohana, McShane? Shea. Shea. Ah. Akā, Hoi ʻo ka, hoi. um, inoa ʻohana ʻē aʻe ʻo Makaneʻole uh, no Kauaʻi. And, um, yeah. ʻAe, yeah, kamaʻāina wau i kēlā inoa Makaneʻole. Hmm. No ka mea, ka mea mua, ka makamua wau i lohe ai i kēlā inoa, ua manaʻo wau makani ʻole. And then, Yeah, ʻo ia ua, ka- yeah, ua hoʻopololei ʻia no makane ʻole. Oh, okay. Hiki. Oh. Yeah. Hmm. Oh, nani ko ʻohana nunui nō, ʻeā? Yeah. Yeah, maikaʻi. Mahalo nui. Pehea ʻoe, Nick? Maikaʻi nō, pehea? ʻOia mau, maikaʻi loa, mahalo, mahalo nui. You know, kēia lā, ala wau a noʻonoʻo wau, uh, you know, ʻo wau ka mea lucky loa kēia lā, ʻoiai e noho pū ana wau me ʻoukou no hoʻokahi hola. ʻIke ʻoe, nui nā kanaka makemake e noho me ʻoukou a walaʻau. ʻAʻole. ʻAno ʻae, pololei, ʻaʻole wau puni, ʻaʻole wau puni. You know, mamake nui ka poʻe nīnau iā ʻoukou i nā nīnau. Noʻu ke kuleana kēia lā a hauʻoli wau no laila. Yeah, yeah, maikaʻi. So, mahalo nui. No laila, eia nō nā kiʻi o ʻoukou e haʻi mai. ʻAe, ʻae. Uh, no laila, ʻo ke kiʻi ma ka hema i luna, ʻo ia ka ʻohana e like me kā Zach i ʻōlelo ai, ʻo koʻu, uh, ko māua makua kāne ʻo Randy Lum, a laila ko māua makuahine ʻo Janine Lum. Uh, no hea mai lāua? No, no Kauaʻi a me Maui, ʻaʻole no Honolulu? No hea mai? Uh, no, no Kaneohe nō. Oh. Akā, ʻo ka ʻohana ka... Um, Nā hanauna mua. Yeah. Yeah. Yeah, uh, ʻo ia. A laila, First generation Honoluluans. Yeah. ʻO ia pā. E. A laila, ʻo ke kiʻi ma ka ʻākau, ʻo ia ʻo, ʻo wau me Zach me um, Robert, kā māua kumu. Uh, ua komo, ʻai nō māua i ka, um, ka hālau hula o Hālau Nā Kamalei o Lililehua. Uh, ua komo wau i ka hālau ma ka makahiki 2012 i koʻu manaʻo. Ma hope pono o ka puka kula ʻana mai ke kula kiʻekiʻe aku. A laila ua komo ʻo Zach he kekahi mau makahiki. Kekahi mau makahiki. Yeah, yeah, yeah. Ma hope o kēlā. Uh-huh. A laila, um, ʻo ke kiʻi o lalo ʻo ia ka hālau, um, ua hula mākou ma, ma ke kula o Damien. E. I koʻu manaʻo ma Oh, and komo i ka poni, hu ka ʻoluʻolu o ʻoukou. ʻO ia ka waihoʻoluʻu punahele a Robert. Oh. ʻAe. Um, a laila, he kiʻi kēlā o nā, nā wāhine. Aia ma ka um, ʻAha Nā Hōkū. Ka mea mua ia i koʻu manaʻo. Uh, I think so, yeah. ʻAe. ʻO Uʻi, um, ʻo ia kā Zach wahine, Kamaka, a laila ʻo Linz, kaʻu wahine, Lindsay. A, ʻo ia. Oh, he nani nō. Um, no laila, ʻaʻole wau ʻike, akā, ua koho ʻoe iā Uluwehi, he meʻe ʻoe no ʻolua? ʻAe, ʻae, ʻae. Hiki paha ke wehewehe mai ke kumu? I koʻu wā kamaliʻi, ua puni wau i, i nā mele a nā um, The Brothers Cazimero, nā mele a lākou i uh, ʻoki leo ai. A ua puni loa wau i ke ʻano o kā Robert hīmeni ʻana. Um, kēlā kaila hīmeni a e like me uh, Alfred Apaka mā, um, waiho aku ka mea ma Ma Hawaii Calls? Hawaii Calls, yeah, yeah. Ed Kenny. Ed Kenny, Ed Kenny. Kēlā ʻano leo, ka leo kāne a. E, e. Pololei. ʻO Ed Kenney ka ʻanakala o kaʻu kāne. Okay. ʻAe, ʻo ia ka hoahānau o ko Pōmaikaʻi makuahine. Oh, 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 oh. No laila, yeah. He, he inoa kapakapa kona, ʻaʻole paha wau e, e, e hoʻolaha aku. ʻAʻole wau, wau, ua, ʻo Koko, Koko kona inoa. Oh. Just haʻi wau. But yeah, so, ʻike wau ka, ka manawa mua wau i launa ai me ia, pūʻiwa wau. I was like, wow, Ed Kenney, you know? And yeah. kaʻu kāne, ʻōlelo ʻo ia, ʻo ia koʻu ʻanakala. I was like, no, ʻaʻole ʻoe ʻike. Ma hea ʻo ia i noho ai? Well, i koʻu launa ʻana me ia, aia ʻo ia e noho ana ma Kauaʻi. Akā ua hala, hala, but yeah, ma Kauaʻi nō, um, no ka mea, no Kauaʻi mai ka ʻohana. Mm, mm. Lākou, yeah. Ka ʻohana Williams, ka ʻohana um, Kahanu, lākou, mm, mm, mm. Kanialama. Yeah. Oh, maikaʻi. And you know, Aloha nui wau iā Uluwehi no ka mea ʻoluʻolu kona naʻau. You know, and, um, and hoʻopaipai maikaʻi ʻo ia i ka poʻe e hoʻāʻo ana. Yeah, e mm-hmm. komo i loko o kēia ʻano ʻoihana, you know, he maikaʻi kona, um, you know, hoʻopaipai, kona mm-hmm. ʻoluʻolu. Yeah. Yeah, mahalo nui. No laila, ua mamake wau e nīnau aku iā ʻoukou a pau, ʻaʻole ʻo ka hoʻokani pila ka ʻoihana hoʻokahi o ʻoukou, ʻeā? E, e hana ʻoukou i kekahi mea ma waho o ka, o ka hoʻokani pila? ʻAe, ʻo, ʻo wau, he, uh, well, he kumu wau uh, ma Kamehameha. Uh, ma Kamehameha Kapālama, ʻae. Ma, ma, ma ke kula kiʻekiʻe. A he aha kāu e aʻo aku ai? Uh, ʻo ka hīmeni ʻana, ka hīmeni pualu, uh, ka uh, concert glee, um, nā choir hoʻi. E, kēlā ʻano papa hīmeni. He, um, and, and, hana nui nō, ʻeā, pono e hoʻonohonoho kekahi mau mea. Okay, eia nō kekahi nīnau. Pehea e hoakui ai i nā leo, like, just nani wale ai nā leo ma Kamehameha. A kekahi manawa, noʻonoʻo wau, pehea, you know, ʻoiai, um, yeah, wehewehe mai, he aha, he aha lā ka hana? He, he like ʻole ka, ka hana e, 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 e lilo ai kēia mele i, i mele e hīmeni ʻia e nā haumāna he nui, uh, a he paʻakikī ma kekahi ʻano. Um, ʻo, ʻo ka, ka hoʻonohonoho ʻana o nā, nā hua mele, o nā, o nā, uh, nā huaʻōlelo o nā mele, a he ʻoihana kēlā no ka, um, uh, he aha ka huaʻōlelo, choral setting, yeah, he, he, um, he, he hana ia e hoʻonohonoho ʻia ai nā leo uh, no ka hīmeni ʻana i kēia hua, uh, kēia hua uh, mele, kekahi hua mele, a laila hīmeni pū ʻia, a laila ʻo ia ka mea e, e, e lohe ʻia ai. Uh, ʻo ka mea ʻāpiki ma kekahi ʻano, um, ʻo ia nō ka, ka paipai ʻana i nā haumāna e hīmeni. Uh, ʻoiai, he, he mea ia e, uh, well, ʻo kuʻu manaʻo, ʻo ka hapanui, um, makemake lākou e hīmeni ma, ma kēia ʻano o song contest, mm -hmm. ma, ma kēlā ʻano ka, nā, nā ʻoihana o ke kula. Uh, kekahi o nā haumāna, ʻaʻole paha hoihoi loa i kēia, uh, kēia ʻano hīmeni ʻana. A laila, ʻo ka mea e, e, e paipai aku ai, e paipai ʻia aku ai uh, o, uh, lākou, ʻo ia nō paha ka mea e, e, e pehea e hohonu ai uh, kēia, kēia hīmeni ʻana. ʻAʻole ʻo ka hīmeni ʻana wale nō ka mea e, e lohe ʻia ai. He, he, he lawena kekahi, a he aha, aha. No? Ke ʻano o ka naʻau kekahi. Ke ʻano o ka naʻau e lohe ʻia ai ma ka, ma ka leo e hīmeni ana. E. A, a ʻo ia kekahi ala e, e, e paipai aku ai haumāna, e paipai aku nā, paipai aku ai nā haumāna e hīmeni me ka, me kekahi leo conviction. He aha lā ka huaʻōlelo? Yeah. Yeah, kēlā, yeah, hiki ke lohe i ke aloha i loko o ka, oh, yeah. i loko o ka leo. A pehea inā ʻaʻole hiki kekahi ke hīmeni? Hoʻāʻo nui. Hoʻomeamea. So, ʻaʻole, ʻaʻole ʻoukou... E hoʻāʻo. ʻAe. E, e, watermelon bumblebee. E, e watermelon mai nō. Nā, e hīmeni lākou a pau. O, yeah, kekahi hīmeni me ka maikaʻi loa, kekahi hīmeni. A laila hīmeni lākou a pau. So ʻaʻole ʻoukou haʻi i kēlā kanaka mai hīmeni? ʻAʻole wau e haʻi. ʻO nā haumāna e noho ana ma kahi. ʻAe, ʻo ia, ʻo ia paha kā lākou e, e ʻōlelo ai iā ia. ʻAʻole wau i lohe, so. Yeah, yeah, yeah. You know, ʻike wau, you know, no kekahi o lākou, ʻano paʻakikī ia ka puana ʻana, mm. ka hoʻopaʻa naʻau i nā hua ʻōlelo. Um, no laila, ʻehia, ʻehia pule, ʻehia mahina no ka hoʻomaʻamaʻa ʻana uh, i paʻa ai ke, ke mele? Uh, ʻo ka ho, no ka hoʻomaʻamaʻa ʻana no ka hoʻokūkū mele, um, uh, no nā haumāna, he ʻekolu mahina, uh, ʻelua hoʻomana, uh, hoʻomaʻamaʻa ʻana ma kekahi pule. A laila, ʻo ka hoʻomaʻamaʻa ʻana, um, he hapalua hola wale nō. A laila, hmm. yeah, aʻo ʻia nā mele he nui. Uh, ʻo ka mea um, maikaʻi loa, ʻo ia, ʻo ia nō ka, ka, ka ʻapo uh, koke ʻana i, i ka ʻōlelo, i ke mele, i ka hīmeni ʻana o nā haumāna e, i, i ʻike e, or e manaʻo ai ʻo ia or iā ia iho, ʻaʻole ʻo ia he mea e, e ʻōlelo, or he, he kanaka ʻōlelo, he, he kanaka hīmeni. Uh. But ʻapo lākou, ʻapo lākou a pau, a ʻo ia ka mea nani loa. Uh, maikaʻi, maikaʻi. No ka mea, ʻike wau, aia i loko nō o ka DNA kēia ʻano talena. Yeah. Yeah, i koʻu manaʻo, a, a, a ʻaʻole no ka Hawaiʻi wale nō, akā mm-hmm. no ka Hawaiʻi, aia nō i loko o kākou kēia mm-hmm. ʻiʻini e hīmeni ai, e, you know, so inā i kaomi ʻia, na kekahi i kaomi kēlā, mm-hmm. ʻaʻole, ʻaʻole na kākou iho. Yeah. Mm. Oh, mahalo nui. And, and pehea ʻolua? A, ʻaʻole paha kēia He kumu wau ma uh, Kamehameha, ma ke kula kiʻekiʻe, uh, aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, no e, ʻehā paha makahiki. Uh, nui koʻu aloha no kēlā hana, uh, ka hoʻopaipai ʻana i nā haumāna o kēia au um, e aʻo i ka ʻōlelo makuahine. A i kēia mau lā, he koina ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila. Yeah, hulō! Hulō, yeah. Pono lākou e hana ʻelua, ʻelua um, makahiki ʻōlelo, ʻo ia ka emi loa, akā, ʻo ka, kekahi mau haumāna hoa, um, a, koho lākou e hoʻomau a i ka makahiki ʻeono, and um, mm. kēlā mau, mau haumāna, like, just hoʻomau a um, aʻo i nā mea i hiki ma ke kula and hoʻomau ma ke kula nui, so ho, mm. haʻaheo wau iā lākou. Yeah, ʻae, haʻaheo nō. And, and no, ua komo ʻoe i ka papa makahiki ʻeono i kou wā ma ke kula kiʻekiʻe. ʻAe, me Kumu Kawika Eyre. Hmm. Uh, aloha nui wau iā ia. Yeah, and then ma ke kula nui kekahi ua hoʻomau mākou a pau ma ke ala um, ʻōlelo Hawaiʻi. Hey. So aia ʻoe ma ke kula waena, ke kula kiʻekiʻe mai? Kula kiʻekiʻe, oh. Ma mua aia ʻoe ma ke kula waena, ʻaʻole? ʻAʻole. Oh, oh, oh. No laila, aʻo ʻoe i ka makahiki hea? ʻEkahi me ʻelua. ʻO ia koʻu punahele. Yeah, Nui koʻu yeah. makemake aʻo i kēlā. No ka mea, i loko nō o ka makahiki mua e hoʻo, hōʻeuʻeu iā lākou, mm -hmm. hoʻopaipai, nui ka pāʻani, nui ka leʻaleʻa, and then komo i ka makahiki ʻekolu ʻehā. Mm. Yeah. Kūoʻo nō. Pono e hoʻopaʻa pono. Mm, mm, mm. Ua ʻano paʻakikī ma um, nā mahina ʻekolu um, o ka makahiki e ma, Malaki, ʻApelila, Mei ʻoiai ua pono e aʻo mai ka hale mai akā ua ua mm. ʻike wau um, hiki ke aʻo mai ka hale mai mm -hmm. akā ʻokoʻa like makemake wau e ʻike i ka maka o kēlā kēia haumāna ka um, ka hauʻoli i ko lākou aʻo ʻana mm-hmm. cause ʻokoʻa ma, ma, ma ka hale um, you know ʻano hele a male manakā nā haumāna hele a moloā um, so yeah ʻaʻole wau makemake kēlā aʻo ʻana, kēlā ʻano aʻo ʻana. ʻO au kekahi, ma mua, ma, ma ke kula nui, yeah, ma laila wau i aʻo ai. Aʻo wau i nā papa ma Skybridge, ma HITS. And so aʻo wau mai Maui a i Kauaʻi, i Molokaʻi, i nā, i Lānaʻi. A paʻakikī loa. You know, ʻaʻole like me ke alo a he alo, you know, kēlā ʻano hana. ʻOi aku ka maikaʻi. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah, mahalo nui, mahalo nui. Nick, pehea ʻo ʻoe? You know, ma, uh, ma kaʻu papa kaumaka, ʻaʻole ʻike ʻia kou maka, so aia wau me kēia, but... ʻAno, akā, akā, kala mai. Hana wau ma, ma ke kula hoʻonaʻauao, ma, ma ke kula nui o Hawaiʻi ma Manoa. Uh, oh. Kāʻeo. Um, ʻo ia ke Kaiapuni Assessment for Educational Outcomes. Uh, na mākou e haku i nā hōʻike no nā um, haumāna kula kaiapuni. You know, um, hana nā haumāna a pau i kekahi ʻano hōʻike e ʻike ai ka lehulehu i ka maikaʻi o ke kula, kēlā ʻano. No laila, ma mua, ʻaʻole i loaʻa kekahi ʻano hōʻike ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua pono nā haumāna kula kaiapuni e hana i ka hōʻike ma ka ʻōlelo haole. ʻAno, ʻano make sense ʻole a kēlā akā. E, e. And ʻaʻole pono, ʻaʻole pono, ʻeā? E. Yeah. A laila ma hope o kekahi wā ua haku ʻia he hōʻike no lākou. Ma ka ʻōlelo. Yeah, ua pōmaikaʻi wau no ka mea ua komo wau me kekahi poʻe kumu i ia wā, oh, ʻekolu, ʻehā paha makahiki aku nei. Mākou i komo ai, launa, i hālāwai ai e hoʻomākaukau ai i nā ʻanuʻu no mm. nā no ka hōʻike. No laila, hauʻoli loa wau i ka ʻike ʻana i ka hoʻokō ʻana, ka hoʻomau ʻana i kēia hana. No ka mea, kekahi manawa hoʻomaka nō kākou kekahi mea a pau ʻaʻole ʻike hou ʻia ana. No laila, yeah, nui kuʻu mahalo iā ʻoe i kāu hana me nā kumu ʻē aʻe, ʻoiai ua hālāwai nō ʻoukou i kēia pule aku nei. A nui ka hana, ʻeā? ʻAe, ʻokoʻa, ʻokoʻa ke ʻano, ke ʻano o ka hālāwai ʻana ma ka pūnaewele a e like me kāu i ʻōlelo ai, ʻo ka noho ʻana, ka noho kaʻawale ʻana, ʻaʻole he alo a he alo, he loaʻa nā pōmaikaʻi akā loaʻa nā mea e ʻano paʻakikī ai ka hana kekahi a. E, e, nā mea ʻāpiki. Wahi a ka lohe, ʻaʻole maikaʻi ka mea ʻai no ka hālāwai, no ka hālāwai i kēia pāka. You know, yeah. Yeah, yeah. Pili wau i kekahi kumu nāna i haʻi mai iaʻu. ʻAʻole loa like me ka wā i hālāwai kino ai. Pono, pono mākou e hoʻomākaukau i ko mākou ʻaina. Maikaʻi ka holomua ʻana o ʻoukou i kēlā ʻaoʻao, nui ka mahalo. Um, pehea, no laila, Akamai ʻoukou, aia ma nā wahi, aia ma ka hoʻonaʻauao ʻana ʻoukou pākahi a pau. Um, no laila, pehea i hoʻomaka ai ʻo Ke Ao Hou? Nāu ia. A, a, a inā hea i hoʻomaka ai? Uh, ma Kamehameha nō, um, ma kahi o ka papa ʻumi, ʻumikūmākahi. Mm -hmm. A uh, just hoʻomaka me ka, ke kanikapila wale nō. Aia mākou a pau ma ka hui Concert Glee me Les Abalos. A uh, just makemake mākou e hīmeni. A uh, just hīmeni mākou ma ka wā kaʻawale, ma hope o ke kula. Um, a laila lilo ia i mea um, ʻoihana. ʻOihana, yeah, ma hope o ka um, ke kula kiʻekiʻe and um, you know, nīnau nā, nā haumāna, nā hoa papa, oh, hiki ke hīmeni ma ka um, pāʻina puka kula, ka ʻaha kena yeah, kula, yeah, yeah, and then we're just like, ʻae oh, yeah, no, yeah. like, really? You want us? And we're like, okay. yeah. hoʻomaka Yeah. Yeah. Hoʻomau ma ke kula nui kekahi um, me nā papa mele, me Kumu Keawe Lopez, um, a me ka papa haku mele kekahi. And just lilo, ʻo ka mele Hawaiʻi, lilo ia he mea um, paʻa ma ko, ma koʻu ola. Uh, he alanui, you know, hele ʻia e nā kūpuna a koho mākou e hele ma kēia ala kekahi. So. E, no laila, i ko ʻoukou hui pū ʻana, ko ʻoukou hoʻomaʻamaʻa ʻana, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi nō ka ʻōlelo e launa ai? ʻAʻole. ʻŌlelo haole nō. Oh, oops, oops, hewa kēlā nīnau. Ua i ko mākou wā e hoʻomaʻamaʻa ai, ʻaʻole i kākaʻikahi nō hoʻi. A, ʻo ia, a, ʻo ia. Akā, ʻo ka mea maikaʻi, like me ka ʻohana, mākou, ko mākou ʻohana kekahi, aia hāpalakī, hāpalakā ka hapanui o ka manawa. Um, akā, ʻo ka mea maikaʻi, ka launa ʻana i nā mele, ʻae, ka maopopo o ke me, o nā mele ma ka ʻōlelo makuahine. Uh, hiki ke wehewehe nā mea i hiki ʻole ke ʻōlelo ma ka ʻōlelo Pelekania. Mm -hmm. Yeah. I koʻu manaʻo... So, na o, o kala mai. Um, i ko māua ʻo Zach hānai, hānai ʻia ʻana, ua Ua lohe pinepine ʻia ke mele Hawaiʻi i loko o ka hale ma ka lekiō a i ʻole ua hoʻokani ko māua makua kāne hīmeni ʻo ia i nā, nā mele Hawaiʻi. A i koʻu manaʻo, he mea kēlā, ʻo ke mele Hawaiʻi, he mea ia i ʻano hōʻāwīwī aku ai i ka, i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma hope. Ua maʻa ka pepeiao. ʻAe, ʻae, ʻae. A ua, yeah, ua maʻa i kekahi a, kaila o ka ʻōlelo ʻana kekahi, a. E, e, e. Poetic, yeah. E, pololei, pololei. No laila, manaʻo ʻoukou ma laila i hoʻoulu ai ka ʻiʻini e hoʻomau ai ma ka hīmeni ʻana, ma ka ʻōlelo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka lohe ʻana i nā mele Hawaiʻi. Mm -hmm. ʻAe. Yeah, i koʻu uh, wā kamaliʻi ua ʻano puni wau i nā mele R&B, cause mm -hmm. koʻu makua kāne, yeah. um, he kanaka hīmeni ʻo ia, hīmeni ʻo ia ka, you know, Earth, Wind and Fire, kēlā ʻano. Yes, so ua mamake wau e nīnau iā ʻoe, Kahanu, because he nīnau kēia no kekahi mau makahiki, a ua mamake wau e nīnau iā, nīnau iā ʻoe. ʻO kō pāpā ka mea hoʻokani pila ma Shakey's ma Kaneʻohe? I, oh I my gosh, yes! Nui ko mākou hele ʻana i laila, hoʻolohe i kona hoʻokani pila, and hele mākou no, no, nona wale nō. Cause yeah. makemake mākou e lohe i kona hoʻokani ʻana i nā pahu and yeah, just, wow! Oh, lohe yeah. pinepine wau i nā moʻolelo pili ana iā Shakey's, and I was like, oh, I wish I could be there too. yes. And you know, Yeah. ʻoluʻolu ʻole nā noho ma Shakey's. Oh, yeah. Akā, you know, well, noho mākou ma laila i kahi o ka ʻoluʻolu ʻole. But nahenahe ka ma ka pepeiao, so maikaʻi, maikaʻi nā mea a pau. Oh, maikaʻi. Yeah, no laila, yeah, lohe ʻia ka Earth, Wind and Fire, kēlā ʻano. Yeah, ma koʻu wā e kamaliʻi ana, um, a i koʻu komo ʻana, I mean, ma ke kula o Kamehameha, uh, ma laila nō i hoʻoulu ai ka ʻiʻini. E No laila, i ko ʻoukou manaʻo, pehea, he aha nā mele a nā ʻōpio e lohe nei i kēia manawa? Ko lākou koho. Rap. yeah. ʻO ia paha. Ah, yeah. ʻO ia ka puni kēia manawa. Yeah. ʻO kekahi mea maikaʻi um, ma Kamehameha, uh, i koʻu kāʻalo ʻana i nā haumāna ma ka holoē, and kekahi mau manawa lohe wau i ko lākou mele ma ka whatever, and um, hīmeni lākou iā Hanohano Haʻikū, kekahi o kā mākou mau mele. So, wow! Yeah. Hoʻohenehene. Nah. Maliʻa. Oh, but nani loa. A, a nui kuʻu mahalo iā ʻoukou no ka hoʻomau ʻana i kēia ʻano kaila. Um, ʻoiai, you know, Kauholanulei, kēlā, kēlā wā, ʻo ia kuʻu wā, you know, and. Hoʻomanaʻo wau i nā kakahiaka Pōʻaono hoʻā ʻia ʻo Kahuanu Lake, hoʻomaʻemaʻe i ka hale, you know, so kēia manawa ke lohe wau i kēlā mele, oh, just, yeah, I'm on to the hoʻomaʻemaʻe hale. The house gonna get it. No laila, pehea, hiki paha ke hoʻokani mai kekahi mele no mākou? Yeah. Ah, mahalo nui. Ma, no Kahauanu mā paha. ʻAe. Huh? Okay. Um, Kule. Yeah? Yeah. Mea wikiwiki. Oh. Mm. Yeah, Lanai or Ko? Oh, okay, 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 okay. Ah. He aloha kūone ānau o ka nui hihie i ka makani He home noho mau na ka wahine Kahiwahiwa nani o Kilauea O pono wau kiʻi ka vacuum. Kūone ānau o ka nui hihie i ka makani He home noho mau na ka wahine Kahiwahiwa nani o Kilauea Lohe nō i ka wai, palahemo ia wai a halini me ke kai. A ka ua kaulana a ʻo Hāʻaopulelo i ka ʻili o ka malihini. Hey, hey. Hano. Hanohano, mau nō ʻo Punalū i ka wai anu a ʻo Pūhau i ke ʻiliʻili hano a ʻo Koloa me ka nalu ʻolua o ka wā. ʻĀina ʻia mai ka puana no ka nui hiehie i ka makani ʻāina aloha na ke kupa a me ka nani ʻolua Kilauea. Haina ʻia mai ka puana no ka nui hihie i ka makani He ʻāina aloha na ke kupa me ka uʻi a ʻo Kilauea. Oh no! Almost. Ua ka leʻaleʻa, ua koho ʻia ka mele maikaʻi loa. Mahalo nui. You know, um, ua lohe wau i ka ʻiliʻili hānau. Ua ʻike paha ʻoukou i kēlā ʻiliʻili hānau? ʻAʻole. He moʻolelo maoli nō, he ʻoiaʻiʻo nō. Oh, yeah. Yeah. So, kuʻu kumu ʻo Pua Anthony ma ke kulanui ma Mānoa, hmm. he ʻōmole kāna ma kana, kona keʻena, piha i kēia mau ʻiliʻili. A i nā lā a pau, hānau hou ʻia nā ʻiliʻili i loko, a ua pono ʻo ia e hemo a hoʻomaka hou ka hānau ʻia o kēia hmm. pōhaku. Yeah, kupaianaha nō, kupaianaha nō. No laila, ko mākou hele ʻana i Punaluʻu, ma laila nō i ʻike maka ʻia kēia, kēia ʻiliʻili hānau, ka pōhaku hānau i nā ʻiliʻili. Pehea lā? A ma laila, ma laila wale nō a i ʻole ma kekahi mau mokupuni ʻē aʻe? A, ʻaʻole wau ʻike inā aia ma nā moku ʻē aʻe, akā ma laila nō wau i ʻike. And, mm -hmm. you know, lohe ʻia ma kēia mele, ʻeā? A ma laila nō, ʻeā, pono ʻoukou, huakaʻi i Punaluʻu yeah. nānā i ka ʻili, ʻili hānau. Yeah, he moʻolelo maoli nō. A ʻōlelo ko kākou top fan, Uiha, mahalo, mahalo iā Malia Nobriga. Ua ʻōlelo kekahi wahine, ua Willette Akima, hoʻomanaʻo wau i kēlā wahi ʻo Shakey's. Kaulana, kaulana kēlā. A ʻōlelo kekahi aloha mai kākou e nā ʻohana e nānā maila, o aloha aku ʻo Kanaeokana i ka poʻe nānā mai nei. You know, oh, ua nani kēlā. No laila, ua mamake wau e ʻike, um, kēia wā o ko ʻoukou kaulana, he kaulana nō. ʻIke ʻia a lohe ʻia ko ʻoukou mau mele mai kahi pae a kahi pae o kēia pae ʻāina. Um, pehea, ua, ʻaʻole nō paha i mahuʻi kēia, ʻeā, uh, ʻano pūʻiwa, akā pehea e, um, e mālama ai i kēia kaulana You know, ʻaʻole mālama me ka manaʻo, um, you know, hoʻomau ʻana kēia, kēia kaulana, akā, you know, ke ʻano o ko ʻoukou poʻe fans, ko ʻoukou poʻe, you know, um, aloha nui iā ʻoukou, you know, nā mea like ʻole, ʻaʻole no ka Hawaiʻi wale nō. No laila, pehea? O, o, ma waena o mākou, ʻo ke, ʻo ka mea kaulana loa, ʻo ia nō Oh! E pili mai. Yeah, like, yeah. A keu, keu aku kona kaulana. Uh, yeah, ke huakaʻi mākou i Iāpana, ʻo Jonah ka mea punahele. Jonah ka mea punahele ma Iāpana. Jonah, Jonah sensei. Jonah sensei. Jonah sensei, yeah. Jonah sensei. Jonah sensei. ʻAe, ʻoiai, um, aʻo ʻo ia i nā, nā mele Hawaiʻi i nā, i nā, nā, um, nā Kepanī e hīmeni mai, yeah, keanaina hoʻi. Oh, hoihoi. Hoihoi. And, well, and kaulana ʻoe kekahi ma ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Instagram. ʻAe, yeah. Hoʻopili mai. Right, hoʻopili mai. Hoʻopili mai. Ua nui nā kanaka i hahai iā ʻoe, ʻeā? Ua nui nā kanaka a ua ʻano hoʻomaha iki mākou kēia um, maʻi kolona, but e hoʻi ana i ke aʻo. Hoʻomaha maʻi kolona. Yeah, ua manaʻo, yeah, he maʻi kolona ʻē aʻe. Um, ua, ua, yeah, ua manaʻo au, ma hea ʻo, yeah, hoʻopili mai, ma mua, oh, ʻike pinepine wau i nā kanaka e hoʻāʻo ana, hauʻoli loa wau, you know, ʻōlelo mai, um, ua nīnauele ʻia wau e kekahi um, nūpepa ma, uh, ma hea, ma, ma ka ʻāina ʻē. A ua nīnau ʻia mai kēia nīnau. A pehea, maikaʻi ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o ka kēia ʻano, you know, Instagram, Facebook, a pēlā aku. ʻAe koke wau, ʻōlelo wau, na wai e hōʻole kēia ʻano hana? E, i mea e hoʻolaha ai i ka waiwai o ka ʻōlelo makuahine. Mm -hmm. um, ʻike wau, ʻo, ʻo kēia ʻano no ka hoʻomaka ʻana, no ka hoʻomaka wale nō, ʻaʻole no ka hele a pueko wale. ʻAe. No laila, pono, manaʻo au, kēia ʻano mea, kaomi ka hilahila me ka makaʻu i hiki iā lākou ke komo kino i loko o kekahi papa a launa me ka poʻe hoa. Yeah. A he mea laha ʻo ka Instagram um, no ka lehulehu, so hiki ke aʻo i kekahi mau haumāna. Mm -hmm. E, kekahi manawa, yeah. hele ma ke hale kūʻai a ʻōlelo kekahi kanaka, aloha kumu, I'm like, oh, aloha. And ʻaʻole maopopo, maopopo iā ia, um, ʻo wau mai kēlā e mm-hmm. hoʻopili mai, a me koʻu makuahine kekahi. Hele oh, yeah. ʻIke wau i kō māmā, yeah, maikaʻi. Student cousin Cappy. Student Kaulana kona inoa, student cousin Cappy. Pehea kona um, mele inoa? He mele inoa kāna? ʻAʻole. ʻAʻohe e mele inoa. E pono ʻoe haku. Kaulana. oh, it's so cute ke ʻo ia, at least hoʻāʻo. Like, like me aʻu, kēia manawa aʻo wau i kekahi papa, komo koʻu tita i loko o ka papa. Hauʻoli loa kuʻu naʻau no ka mea, ʻo wau hoʻokahi i loko o ka ʻohana i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Um, and, and so, ke komo kuʻu ʻohana i loko o ka papa, oh, hauʻoli ka naʻau. Mm -hmm. Yeah, yeah. So, maikaʻi. Pono kākou e hoʻomau, yeah. Hoʻomau i ko kākou ʻōlelo. You know, ka hapanui o ka manawa, hoʻokomo nā mākua i kā lākou poʻe keiki i loko o ke kula kaiapuni, akā ʻaʻole maopopo iā lākou ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ma o Duolingo, ma o kāu mm-hmm. mea, um, Leo ʻŌiwi, Leo ʻŌiwi, yeah, ma ʻŌiwi TV. Um, mm. You know, nui nā ala kēia manawa. No laila, hiki, ʻaʻohe ʻōlelo hiki ʻole ke aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi. A you know, kekahi manawa, ʻoluʻolu ke kumu, kekahi manawa, you know, ʻoʻoleʻa ke kumu. ʻO wai lā kēlā kumu ʻoʻoleʻa? ʻO ʻoe ke ʻoʻoleʻa. ʻAʻole. Leʻaleʻa. No laila, Inā ʻoukou ʻōlelo i kekahi ʻōpio makemake e komo i kēia ʻoihana, he aha kā ʻoukou e ʻōlelo e hoʻopaipai ai iā lākou? Mm. Mm. Hoʻolohe mau i nā mele Hawaiʻi, ʻo ia paha. Mm. Yeah. Mele a nā kūpuna, yeah. Ma o ka hoʻolohe paha e e aʻo pono ai i nā mele a. Yeah. Hoʻolohe, hoʻolohe hou, hoʻolohe hou, aʻo i nā huaʻōlelo. Uh, ʻo kaʻu, ʻo ka, ʻo ka mole o ia mea he mele, ʻo ia nō ka ʻōlelo, no laila, yeah. a hiki ke hīmeni me ka, he aha ka huaʻōlelo no kēia, you know, hoʻopilipili ʻana mai, ʻana aku i ka, nā syllables hoʻi, but inā ʻaʻole ʻoe maopopo ma kekahi ʻano i kāu mea e hīmeni ana, ʻo ia ka, yeah. ʻo ia ka mea nui ma ke mele. ʻO ia ka mea e, e, e mele ai ke mele. A i ʻole e, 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 you know, nā, nā, nā mea ʻano hīmeni ʻē aʻe, he hīmeni. He, ʻo ke mele, he aha ia mea e mele ai ke mele, ʻo ia nō ka ʻōlelo, ʻo ka, ʻo ka puana ʻana me ka manaʻo, me ka maopopo o ka ʻōlelo ma o ia leo mele. Mahalo wau i kou manaʻo. ʻO Kala Maikahanu. Ka haku ʻana i mau mele hou i kou ʻāina ponoʻī, i kou ʻāina hānau, um, i mea e hoʻomau ai kēlā mau moʻolelo um, no nā hanauna hou e hiki mai ana. Yeah. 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 Nui koʻu mahalo iā ʻoukou no kēlā mau mele na Honoapiʻilani. Um, ʻoiai, um, ua nani wale kēlā, kēlā mea i hōʻike ʻia ma Kanaeokana. Um, you know, ua aʻo mai māua ʻo kaʻu kāne i nā mea hou, um, ʻoiai hana ʻo ia ma kēlā ʻaoʻao, ʻike mm. wau iā ia e kākau ana i nā nota no kekahi mau wahi a ʻoukou i ʻōlelo ai, no laila, um, yeah, nui ka mahalo iā ʻoukou. Pehea, hiki ke, oh, ʻaʻole paha loaʻa ka manawa. Um, well, hoʻolaha iki wau, and then maybe hiki iā ʻoukou ke hīmeni a hoʻopau i ke ka polokalamu me kekahi mele. Hiki? Hiki nō. Ok, maikaʻi. No laila, um, makemake nui wau e mahalo aku iā ʻoukou, ʻo ia ka mea nui. Um, he pōmaikaʻi ko kākou polokalamu iā kākou a pau. Kākou a pau. No laila, mahalo nui i ka poʻe e nānā nei um, kekahi. A eia kekahi, i kēia Pōʻalima ahiahi, um, hola ʻeono a i ka hola ʻewalu, um, E launa pū mai ma oleloflix dot com, oleloflix dot com. Um, no ka mea, ke noi ʻia nei ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi e komo i loko o kēia hana, kapa ʻia he lāhui crowdsource, um, e e haku i nā hua i ka hua i ka ʻōlelo Hawaiʻi no kēia kiʻi ʻoniʻoni ʻo Avatar The Last Airbender. No laila, um, ʻAno leʻaleʻa kēia hana, no laila makemake mākou e kono aku iā ʻoukou, ka poʻe hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, e kākoʻo mai, e komo i loko o kēia hana me mākou. Pono e hoʻohana i ke kamepila maoli, ʻaʻole hiki ke hana i ka hoʻohana i ka ʻīpapa. Um, ʻaʻole hiki ke hoʻohana i ke kelepona, pono kekahi kamepila maoli. Um, a e hoʻoili iā Chrome i hiki ke nānā i ke kiʻi ʻoniʻoni. No laila, mai poina, Pōʻalima, hola ʻeono a i ka hola ʻewalu. A inā e hiki, makemake ʻoukou e hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou polokalamu a he mau manaʻo paha ko ʻoukou, ʻoluʻolu e hoʻopiha i kēlā ana manaʻo ʻo um, kanaeokana dot net slash survey. Um, e hōʻike mai i ko ʻoukou manaʻo. A inā makemake e nānā i ka polokalamu e hiki mai ana, nā pukana e hiki mai ana, kanaeokana.net slash schedule. A inā ua hala kekahi iā ʻoe, makemake e nānā hou kekahi mea, kanaeokana dot net slash lei. Oh, nui ka ʻikepili kēia lā. But ʻōlelo wikiwiki wau i hiki iā kākou ke hoʻolohe i nā mele a ke au hou. Mahalo nui iā ʻoukou ʻekolu, nui ke aloha. Iā Supu. Oh, mahalo. Uh, no Kalani Kapu kēia, no, na, no ka ʻohana Kapu. Oh, maikaʻi, ua ʻōlelo ʻo ia. Aloha kuaʻāina o Kaʻū Kukuleana ponoʻī ua Aloha. Aloha kuaʻāina lā o Kaʻū Kukuleana ponoʻī ua paʻa. Ke kuahiwi nani o Mauna Kawahine I ke aweawe ono i Ke kai o Makila. Ke kai o Makila e nehe nei Me ke kolea lako maluhia Kūlia ku i ola i uka Ua wale pau ka ola i ke kapu. E o ka ʻohana kapu. Eia kuʻu ʻāina o Kaʻū Kukuleana ponoʻī ua paʻa. Eia kuʻu ʻāina o Kaʻū Kukuleana ponoʻī ua paʻa. Na ka ʻohana kapu, aloha kākou. A mahalo nō hoʻi iā ʻoukou. No laila e ka lehulehu, E nānā hou mai kēia Pōʻakolu aʻe, mahalo iā Supu i hopena pule maikaʻi no ʻoukou. Pākahi.